Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws cov nyob saum huab saum cua. Hnub no kuv tawm tuaj saum huab cua no, kuv yuav tuaj xa tsab xov no mus rau uas tus dab laug Lis Mais TV. Kuv tau txais los tau pom koj video uas koj kaw tuaj rau kuv lawm. Zoo siab ntau uas koj tseem ua ib tug video tuaj rau kuv thiab, uas koj tsaug ntau ntau. Nim no ua ntej no kuv xav tham rau koj los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nyob rau sab Nyab Laj teb. Kuv tham tias peb cov Hmoob uas nyob rau sab Laj teb thiab uas peb cov Hmoob Nplog no ces lam tsuas yog hais tias nyob kav pov khoom ntawm Nyab Laj thiab nyob Nplog no xwb, tab sis mas thaum ub ces ua ntej uas Fab Kis ntawd los yog xab maim Fab Kis ntawd no ces cov Hmoob Nyab Laj thiab cov Hmoob Nplog yeej yog ib co uas nyob raws tus laj roob uas ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj ntawd los rau puag nram qab teb xwb. Ho Nyab Laj no mas yeej nyob rau puag nram tiaj xwb, ho zaj uas nyob rau zaj sab uas npuab rau uas no ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj ntawd ces yog tib co Hmoob xwb, tab sis mas tom qab uas lawv txiav ciam teb uas Nplog thiab Nyab Laj ces muab Nplog ib yam av txiav rau Nyab Laj lawm ces thiaj li ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa ib txhia poob rau sab Nyab Laj. Ces lam lub npe hais tias Hmoob Nyab Laj no xwb, tab sis ua peb tsob Hmoob no ces tseem yog kwv yog tij yog txheeb yog ze, tseem yog nim no ib txhia kuj muaj niam hlob niam ntxawm, muaj txiv hlob txiv ntxawm, muaj ib nrab kwv tij nyob nraud ib nrab kwv tij nyob nraum no ces peb kuj tseem yog tib co kwv tij kwv npawg txheeb txog ze thiab xwb. Tab sis mas yav tag los no ces xab maim uas teb chaws tsis tau kaub nab ces kuv yuav sau ntawv rau koj, koj yuav sau ntawv rau kuv thiab neeg dhau mus dhau los. Tab sis mas los poob rau tiam 21 no no ces peb nim no teb chaws kaub nab, luag tau teb chaws vam meej tau ua tej tham xab maim xov tooj no rau peb siv ces koj los nyob ntawm kuv txhais tes, kuv los nyob ntawm koj txhais tes tas huv li lawm. Yog li ntawd ces thiaj ua rau peb rov qab los sib cuag, rov qab los sib pom, txawm tias ib leeg nyob ib rooj teb los nco ntsoov lub ntsej muag rau ntawm yus nab cos xov tooj. Yog li ntawd zoo siab tshaj plaws. Ces ua ntej no kuv yuav tham rau uas tus dab laug Lis Mais, vim ua li cas kuv thiaj li muab koj hu dab laug, vim rau qhov tias kuv tus niam tsev, niam tsev teej cuab ntawm kuv no yog nkauj Hmoob Lauj, ces nim no yog cov Hmoob Lauj Pos na. Ces nim no txawm Lauj Pos Lauj Tswm Tshav los yeej yog tib co xwb, tab sis mas ncaim deb los yog pauv nyias mus nyias qhov lawm ces tso tseg lawm xwb. Ces thiaj li ua Lauj Pos thiab Lauj Tswm Tshav. Tab sis mas tau kuv ho sau ntawv rau koj ua dab laug tias koj yog dab laug no mas, lub sij hawm uas tus dab laug Nkaub los yog tus tub Nkaub ntawd tawm tsam nais phoo Vaj Pov no na, ces koj los teb hais tias koj yog yawg tus txiv ntxawm no na yom. Koj yog yawg tus txiv ntxawm es koj uas teb tam nab yawg tuaj thov sawv daws no na yom. Ces koj hais tias koj yog Hmoob Lauj, tab sis kuv yeej pom koj tawm ntev hauv xov tooj los lawm ces koj hais tias yog Lis Mais no, kuv kuj xav tias koj yog Hmoob Lis no thiab os. Tab sis lub sij hawm uas Nkaub muaj cov teeb meem ntawd ces koj ho tias koj yog Hmoob Lauj no na yom. Ces lwm leej lwm tus kuv kuj pom lawv hais thiab, tab sis kuv saib lawv tus niv xais thiab kuv ntsia lawv hais lus ces kuv thiaj li tsis sau rau koj. Tab sis qhov kuv sau ntawv rau koj es koj muab koj hu dab laug no mas, kuv saib koj tus niv xais ces yeej qhaub kuv kawg thiab tham lus tau kuv nyiam thiab hais no xav. Ntxim yuav neeg ib tug neeg paub pom hauv ntsis thiab ntxim ib tug neeg uas yuav qhaub laib kuv thiab no ces kuv thiaj li xav hais tias kuv los kuj tsis muaj txheeb muaj ze nyob rau sab Nyab Laj. Ces kuv Nyob Nplog teb no los kuv yeej pom cov Hmoob Nyab Laj yeej tawm hauv lub thuj thiab ua ntu zus thiab. Zoo li nej yog cov nyob rau zaj sab rau tej ntawd ces zoo nkaus li tseem nyob rau thoob thij qub uas peb no na. Peb ces kuv chaw yug thiab uas kuv chaw uas niam txiv yug txhob nuj txhob npuag ces nyob Xam Tawb na, nyob Xam Tawb es yuav mus rau Nas Miaus ntawd na. Tab sis peb nyob rau sab uas no Tsuas Txaij no na, sab taw Tsuas Txaij sab nraud ces nraum Hav Dais thiab nraum Mas Naus, nraum Nas Yaij, sab Nyab Laj ces nraum Nas Yaij no. Sab nraum no ces npuab rau Xam Tawb thiab Moos Koj na. Ces peb nyob rau sab npuab ntawm qab taw Tsuas Txaij ntawd ces peb mus sab nraum uas Nyab Laj ces peb nce rau saum roob, ces peb nqis rau sab nraum Mas Naus nraum Nas Yaij na. Ho peb mus sab Toov U Mub no ces mus rau puag nraum zos Hib Tab ces peb nqis los rau puag nram zos Hav Dais ces peb mam nqis los rau nram Nyab Laj. Ces lub sij hawm ntawd kuv tseem me os, lub sij hawm thaum uas 84, 85 no ces kuv pab mam li uas 11 12 xyoo ces tab tom cov laus coj ua luag mus tom Nyab Laj na. Ces peb kuj mus puag nram Nyab Laj ib ob lwm thiab. Ces tas ntawd ces cov laus kuj xiam lawm thiab na, ces peb tshuav ib tug txiv hlob nyob rau ua hauj lwm nyob puag tom Vias Cas ces ho los tos peb cov me nyuam los nyob rau Vias Cas lawm, ces tam sim no nyob rau tuam ceeb Vias Cas. Tab sis rov qab pom nej uas tawm rau saum lub thuj ua ntu zus ces pom ev dib ev taub cog pob kws puas tsav puas yam ces rov qab pom yus lub neej qub uas thaum ub peb nyob na. Ces kuj nco nco nej cov Hmoob Nyab Laj thiab ho peb cov Hmoob Nplog nyob rau Xam Tawb ces tsis pom lawv ua lub thuj ces nkaus tsis pom lawv na. Tab sis peb cov kwv tij yog cov neej cov tsav nyob rau sab Nyab Laj ces ho ib nyuag vam meej ib nyuag kaub nab me ntsis ces ho pom hauv lub thuj tas no niaj hnub saib niaj hnub pom niaj hnub sau ntaub sawv ntawv sib saib sib cuag. Yog li ntawd ces kuv thiaj li xav hais tias xav zeem ib tug dab laug nyob rau Nyab Laj teb thiab, kom tau tuaj mus Nyab Laj teb los kom ho muaj chaw cog, muaj chaw so, muaj chaw pw, ho muaj txheeb muaj ze rau sab Nyab Laj teb. Los xav hais tias koj ua dab laug Lis Mais TV, tej zaum koj yuav txais kuv ua yawm yij nyob rau Nplog teb thiab. Ces kuv hais rau koj tias kuv kiag ces peb txiv hlob ces nyob kiag rau ntawm uas Taj Laj Xaub, ze ze Taj Laj Xaub na. Ces kuv tsis yeej nrog txiv hlob nyob ntawd tab sis mas kuv ho tawm tsev lawm ces kuv ho los nyob ib nyuag nrug zog lawm. Ces kuv nyob rau Moos Xais Tha Nis tom no lawm. Ces nim no ho ib nyuag nrug zog tom Nab Qhub Luam lawm, tab sis tseem nce rau hauv Nab Qhub Luam ib yam nkaus. Ces thaj chaw kuv nyob no ces yog thaj chaw lub moos tshiab uas lub moos Xais Tha Nis thib ob. Tus lub moos Xais Tha Nis no mas nws ntev dhau lawm ces lawv muab txiav ua ob ya ces lawv tis ua ib lub moos tshiab lawm, tsis tau paub tias lawv muab tis ua npe hu cas no. Ces nim no yog nyob rau Nab Qhub Luam Vias Cas no. Ces nim no ho tau tuaj Nab Qhub Luam Vias Cas ho tuaj Nplog teb no los ho tuaj saib kuv thiab, ho kuv ho tau tuaj Nyab Laj teb no los kuv ho tau tuaj saib koj. Ho ntawm kuv poj niam no ces yog nkauj Hmoob Lauj, ces kuv yeej txawm yog phaj twg xeem twg los kuv yuav muab nej hu dab laug. Yog li ntawd xav tias nej yuav uas txais kuv ua nej yawm yij thiab es ua kev sib hlub sib pab rau peb lub sij hawm peb tseem ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces tham los ntev thiab ces kuv uas xaus li no, muaj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj nej mus saib xyuas uas tom no saib nws muaj dab tsi tod na. Ces kuv yuav coj nej mus saib nce mus xyuas puag saud seb nws zoo li cas. Peb sawv daws mus saib tau na. Los ua qhov ntawm no siab kawg, qhov no saud yog 50 mev na. Ib tsoom me ces lawv ua tus ntawm no yog toj xaiv phas na, toj xaiv phas. Lawv ua puag tom lub hoo nyas no los na. Nqes rau hauv no ces rau hauv qab av no ces mam li tso poob rau hauv ces mam li ua rau tawm no ces tshoom no rau puag saud na. Ces nej nrog kuv peb mus saib lawm puag saud seb zoo cas na. Nim no nyob ntawm kuv qhia hauj lwm na, ces tam sim no kuv nce tuaj txog puag saum uas nim no tus ncej uas tus choj ntawd tuaj ti nkaus saud. Ces ntawm no yog Suav lub khoo kas tuaj ua ntsev rau ntawm peb teb chaws Nplog no nyob rau tom ciab Vias Cas. Ces kuv nce tuaj txog puag saum no rhiab neeg tshaj plaws na. Yog roj ntsha tsis zoo ces txhob nce tuaj saum no na, tsam xa lub saum no na, rau qhov tias ntsia rau hauv mas rhiab neeg dhau lawm. Ces thaj tsam ntawm no ces yog nyob rau moos Xas Thas Nis tuam ceeb Vias Cas na. Ces lawv tuaj loos thwm ua lub qhov ntsev no ces tus ncej thiab tus choj tuaj saum no no ces yog lawv tseem ua tsis tau tiav na, lawv tseem ua lub hoo nkas pab koj ntxiv rau tus ncej no na. Ces nyob rau no ntsia rau hauv ces yog rhiab neeg tshaj plaws li. Nim no tham qhia li ntawd rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Nim no kev kaub nab thiab kev vam meej tuaj txog teb chaws Nplog lawm. Ces tej zaum peb neeg Nplog teb chaws Nplog no yuav vam meej. Ces kuv tsuas tham li ntawd rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.